নমস্কাৰ CMD আছামলৈ আপোনালোকক স্বাগতম জনাইছোঁ। আজি আৰম্ভ কৰিছোঁ ইংলিছ গ্ৰামাৰৰ প্ৰিপজিশ্যন। কমনলি ইউজ এপ্ৰপ্ৰিয়েট প্ৰিপজিশ্যন, সাধাৰণতে ব্যৱহৃত হোৱা সৰ্বনামবোৰ। বিশেষ নাউন, এডজেক্টিভ, ভাৰ্ব আৰু পাৰ্টিচিপেলৰ পাছত বিশেষ বিশেষ প্ৰিপজিশ্যন বহে। এইবোৰৰ ব্যৱহাৰ আইডিয়মৰ দৰে, গতিকে কোনটো প্ৰিপজিশ্যন ক'ত বহে তাৰ কোনো ধৰা বন্ধা ৰীতি নাই। এনেদৰে ব্যৱহাৰ হোৱা কিছুমান প্ৰিপজিশ্যন তলত দেখুওৱা হ'ল। ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে প্ৰিপজিশ্যন ব্যৱহাৰত সচেতন হোৱা দৰকাৰ। এভোৰেঞ্চ অফ, বিতৃষ্ণা। এভোৰেঞ্চ অফ মানে হ'ল বিতৃষ্ণা। হি হেজ এক্সপ্ৰেছ হিজ এভোৰেঞ্চ অফ ড্ৰিংকিং। এবাইড বাই, মানি চলা। উই শ্বেল এবাইড বাই দ্য ৰুলছ এণ্ড ৰেগুলেশ্যনছ অফ দ্য স্কুল। এবাইড উইথ, বাস কৰা। হি এবাইডছ উইথ হিজ আংকুল। এবাইড ইন, কোনো ঠাইত থকা। নাও হি এবাইডছ ইন কলকাতা। এবিলিটি ফৰ, সমৰ্থতা। হি হেড এবিলিটি ফৰ হাৰ্ড ৱৰ্ক। এবাণ্ডেন্স অফ, প্ৰাচুৰ্য। দেয়াৰ ইজ এবাণ্ডেন্স অফ ফৰেষ্ট ইন আফ্ৰিকা। এবাউণ্ড ইন অৰ উইথ, পৰিপূৰ্ণ হৈ থকা। আছাম ফৰেষ্ট এবাউণ্ড ইন ৱাইল্ড এনিমেলছ। এবচেণ্ট ফ্ৰম, অনুপস্থিত থকা। হি এবচেণ্টেড হিমছেল্ফ ফ্ৰম কলেজ য়েষ্টাৰডে। এবজৰ্ব ইন, নিমগ্ন। ৰাম ৱাজ এবজৰ্ব ইন ডিপ থট। এবষ্টেইন ফ্ৰম, বিৰত থকা। উই শুড এবষ্টেইন ফ্ৰম ড্ৰিংকিং। এক্সেছ টু, প্ৰৱেশাধিকাৰ থকা। ষ্টুডেণ্টছ হেভ ফ্ৰী এক্সেছ টু দেয়াৰ প্ৰিন্সিপাল। এইখন বৰ্ড আপোনালোকৰ বাবে। একম্পেনিড বাই, সংগ লোৱা। আই ৱাজ একম্পেনিড বাই মাই ব্ৰাদাৰ। একম্পেনিড উইথ থিং। হি হেড ছাফাৰ্ড ফ্ৰম ফিভাৰ। একম্পেনিড উইথ হেডেক। একচেপ্টেবল টু, গ্ৰহণযোগ্য। হিজ প্ৰপ'জেল ইজ নট একচেপ্টেবল টু আছ। একৰ্ডিং টু, অনুসাৰে। প্লিজ ডু ইট একৰ্ডিং টু মাই এডভাইচ। অৰ প্লিজ ডু ইট ইন একৰ্ডেঞ্চ উইথ মাই এডভাইচ। একৰ্ড উইথ, সাদৃশ্য হোৱা বা একে হোৱা। দ্য ৱৰ্ডছ অফ পলিটিচিয়ানছ ডু নট একৰ্ড উইথ দেয়াৰ ডিডছ। একাউণ্ট ফৰ, কাৰণ দৰ্শোৱা। দ্য টিচাৰ আস্কছ দ্য ষ্টুডেণ্ট টু একাউণ্ট ফৰ হিজ এবচেঞ্চ। একাউণ্টেবল টু, দায়গ্ৰস্ত। দ্য ছেক্ৰেটাৰী ইজ একাউণ্টেবল টু দ্য কমিটি ফৰ দ্য এক্সপেণ্ডিচাৰ। একিউজ অফ, অভিযুক্ত হোৱা। দ্য মেন ৱাজ একিউজ অফ মাৰ্ডাৰ। একাষ্টম টু, অভ্যস্ত। অভ্যস্ত, আই এম নট একাষ্টম টু ছাচ ৱৰ্ক। একুৱেণ্টেড উইথ, পৰিচিত। হি ইজ একুৱেণ্টেড উইথ অল দ্য ভিলেজাৰ্ছ। একুইট অফ, খালছ। হি ইজ একুৱেটেড অফ দ্য চাৰ্চ। এডাপ্টেড ফৰ, উপযুক্ত হোৱা। দিছ কোৰ্চ অফ ষ্টাডি ইজ এডাপ্টেড ফৰ এডাল্ট লাৰ্ণাৰ্ছ। এডিক্টেড টু, আসক্ত, বেয়া কামত। দ্য বয় ইজ এডিক্টেড টু ড্ৰিংকিং। এডেপ্ট ইন, নিপুণ। হি ইজ এডেপ্ট ইজ ডেন্সিং। হি ইজ এডেপ্ট ইন ডেন্সিং। এডুকুৱেট টু, প্ৰচুৰ। দ্য এমাউণ্ট ইজ নট এডিকুৱেট টু আৱাৰ ৱান্টছ। এডহেৰ টু, লাগি থকা। হি এডহেৰছ টু হিজ পইণ্ট। এডমিট ইনটু, ভৰ্তি হোৱা। দ্য বয় ৱাজ এডমিটেড ইনটু হিজ স্কুল। এডমিট অফ, সমৰ্থনযোগ্য হোৱা। হিজ কণ্ডাক্ট এডমিটছ অফ ন' এক্সকিউজ। এডজাচেণ্ট টু, নিকটৱৰ্তী। হিজ হাউচ ইজ এডজাচেণ্ট টু দ্য ষ্টেডিয়াম। এইম এট, লক্ষ্য কৰা। দ্য হাণ্টাৰ এইম এট দ্য বাৰ্ড। এডভাৰ্ছ টু, বিৰূপ। হিজ ডিডছ আৰ এডভাৰ্ছ টু দ্য পাব্লিক অপিনিয়ন। এফেকশ্যন ফৰ, মৰম। দ্য ফাদাৰ হেজ এফেকশ্যন ফৰ হিজ চনছ। এফেকশ্যনেট টু, মৰমৰ। বীণা ইজ এফেকশ্যনেট টু হাৰ মাদাৰ। এফিক্স টু, লগোৱা। প্লিজ এফিক্স দ্য টিকেট টু দ্য ৰাইট প্লেচ। এফ্ৰেড অফ, ভীত হোৱা। হি ইজ এফ্ৰেড অফ দ্য টাইগাৰ। এগ্ৰী উইথ, সন্মত হোৱা, একে হোৱা। আই এগ্ৰী উইথ ৰাম এ পাৰ্চন। এগ্ৰী টু, সন্মত, একে হোৱা। আই এগ্ৰী টু হিজ পইণ্ট এ থিং। এলাৰ্ম এট, সন্ত্ৰস্ত হোৱা। এভৰিবডি ৱাজ এলাৰ্ম এট দ্য চাউণ্ড। এলাইভ টু, সজাগ থকা। উই শুড বি এলাইভ টু আৱাৰ নিডছ। এলট টু, নিৰ্দিষ্টকৈ ৰখা। দিছ ৰুম ইজ এলটেড টু মি। এল' ফ্ৰম, দূৰত থকা, আঁতৰি থকা। হি কিপছ এল' ফ্ৰম বেড কোম্পেনী। এমাজড এট, আচৰিত হোৱা। হি ৱাজ এমাজড এট হিজ বেড ৰিজাল্ট। এম্বিশ্যন ফৰ, উচ্চাকাংক্ষা থকা। ৰাম হেজ এম্বিশ্যনছ ফৰ নেম এণ্ড ফেম। এম্বিচিয়াছ অফ, উচ্চাকাংক্ষা। ৰাম ইজ এম্বিচিয়াছ অফ পাৱাৰ।
amenable to বহোৱা, he is amenable to nobody. Amount to পৰিমাণ, his annual income amounts to 2000 rupees. Angry with a person, খং হোৱা, my father is angry with me. Angry at thing, my father is angry with me at my misconduct. Annex to লগ লগাই, an introduction is annex to the book. Annoyed with বিৰক্ত, I am annoyed with your insult. Answer to উত্তৰ দিয়া, please answer to these questions. Answer for কৈফিয়ত দিয়া, please answer for your delay. Anxious about উদ্বিগ্ন, I am anxious about his results. Anxious for a person, Romeo was anxious for Juliet. Apologize to ক্ষমা খোজা, he apologized to the headmaster. Apologize for a thing, he apologized to the headmaster for his misconduct. Appeal to আবেদন জনোৱা, he appeals to the deputy commissioner for financial aids. Appeal against আপত্তি হোৱা, the prisoner appealed to the court against the arrest. Appear in উপস্থিত হোৱা, he appeared in the court. Appear to প্ৰতীয়মান হোৱা, he appears to me that the statement is not correct. Appetite for ভোক, he has no appetite for food. Applicable to প্ৰযোজ্য, this rule is not applicable to the issue. Apply to আবেদন কৰা, he applied to the superintendent for a post. Appoint to নিযুক্ত কৰা, he is appointed to his post. Appropriate to উপযুক্ত, this preposition is appropriate to that verb. Approve of অনুমোদন কৰা, he could not approve of my deeds. Aptitude for দক্ষতা, Fucon has aptitude for painting. Arrive at উপস্থিত হোৱা, last night he arrived at Morigaon, or they could not arrive at a decision. Ascribe to আৰোপ কৰা, I ascribe my success to hard labor. Ashamed of লজ্জিত হোৱা, I am ashamed of my conduct. Aspire after প্ৰবলভাৱে আশা কৰা, he aspires after riches. Assent to সন্মত হোৱা, I never assent to his opinion. Assign to নিৰ্দিষ্ট কৰি দিয়া, the supervision of the works is assigned to him. Associated with একেলগ হোৱা, he is associated with Ram in his work. Asks of খোজা, he asks a help for his friends. Asks for খোজা, he asks his friend for a help. Assure of আশ্বস্ত হোৱা, Ram assured of his arrival. Astonished at বিস্মিত হোৱা, I am astonished at his behavior. Attach to যুক্ত কৰা, attach this slip to the letter. অনুৰক্ত, he is always attached to the girl. Attacked by আক্ৰান্ত হোৱা, he was attacked by some robbers. Attacked with, suddenly the boy was attacked with a disease. Attend to মনোযোগেৰে শুনা, attend to what he says. Attend on পৰিচৰ্যা কৰা, he attends on his sick. Authority for কৰ্তৃত্ব, he has no authority for saying so. Authority on দক্ষ, he is an authority on Assamese novels. Authority over প্ৰভাৱ, he has no authority over these people. Avail oneself of সুযোগ লোৱা, he tries to avail himself of the opportunity. Averse to অনিচ্ছুক, Hori is averse to hard study. Aware to জ্ঞাত, I am aware of such danger. Argue with তৰ্ক কৰা, don't argue with your elders. Advantage of over সুযোগ লোৱা, he took advantage of my sincerity. He took advantage over me in the matter. Align to বিদেশী অচিনাকি, cruelty is aligned to his character. Approve of অনুমোদন জনোৱা, he has approved of my proposal. Atone for প্ৰায়শ্চিত্ত কৰা, you should atone for your wrongs. Attribute আৰোপিত কৰা, the defeat was attributed to me. Avenge on প্ৰতিশোধ, Ram will avenge himself on his enemies. Add to যোগ কৰা, don't add insult to injury. B. Bar to বাধা, there is no bar to his trying for the post. Bark at ভোকা, dogs bark at the beggars. Based on প্ৰতিষ্ঠিত, his idea is based on assumption. Beg of প্ৰাৰ্থনা কৰা, the beggar begs 2 rupees of me. Beg for প্ৰাৰ্থনা, he begs the headmaster for leave. Believe in আস্থা ৰখা, he believes in my sincerity. Beneficial to উপকাৰী, morning walk is beneficial to health.
belong to অধিকাৰলৈ অহা think this house belongs to me bent on দৃঢ় সংকল্প he is bent on success bent on হালি পৰা he is bent on going beset with ব্যতিব্যস্ত হোৱা I am beset with difficulties besides with আত্মহাৰা Ram is beside himself with joy bestow a thing upon a person প্ৰদান কৰা God bestows his blessings upon all be aware of সাৱধান হোৱা be aware of dogs BS against পক্ষপাতিত্ব I have no BS against them blind of অন্ধ he is blind of one eye blind to আউকনীয়া people are always blind of their own faults boast of গৰ্ব কৰা he does not boast of his wealth born of জমা he was born of poor parents borrow a thing from a person ধাৰ কৰা he borrows a book from me নাইবা he borrows a book for me of me bound for যাত্ৰাৰ পথত I am bound for Bombay this train is bound of Siliguri bound by বাধ্য we are bound by duty to all our neighbors bound in honor Ram is bound in honor to obey his commands brood over চিন্তা কৰা he broods over the matter sincerely burst into হঠাৎ শব্দ কৰি হহাবা কণা he burst into laughter busy at ব্যস্ত the boy is busy at the table busy with the boy is busy with mathematics buy of কিনা I bought a bicycle of him capable of সমৰ্থ Ram is capable of earning his livelihood capacity for সামৰ্থ্য থকা he has no capacity for his job care of কাৰ্য the wives do not care for their husband care of যত্ন লোৱা take care of your health careful সতৰ্ক he is careful of evil company careless of অসতৰ্ক he is careless of his health catch at ধৰা a drawing man catches at a straw courteous of সাৱধানী he is cautious of evil company caution against সতৰ্কতা he has no caution against danger certain of নিশ্চিত I am certain of his success characterized by বৈশিষ্ট্যপূৰ্ণ his deeds are characterized by deep thought characteristic of বিশেষ লক্ষণযুক্ত boldness is the characteristic of his character charge against অভিযোগ he brought a charge against the treasurer charge of দায়িত্বত থকা he is in charge of the store charge with কোনো বিষয়ত অভিযোগ অনা the man was charged with ডকাইতি claim upon দাবী থকা he has no claim upon the boy claim to কোনো বিষয়ত অভিযোগ অনা I have no claim to your property close to ওচৰত he sits close to me clue to সংসূত্ৰ there is no clue to the murder comment on মন্তব্য বা টোকা I have no comment on this paper commit to মুখস্থ কৰা commit the poem to memory common to সমান একেধৰণৰ the fashion is common to both boys and girls compare to সদৃশ বুলি তুলনা কৰা his face is compared to the moon come of জন্ম হোৱা গোপীনাথ বৰদলৈ comes of a respectable family compare with বৈসাদৃশ্য compare the rivers of northern India with those the same compensate for ক্ষতিপূৰণ I could not compensate for this great loss competent for যোগ্য he is competent for the job compete with a person for a thing Ram competent with Jodu for the first position in the class complain to অভিযোগ দিয়া he complained to the deputy secretary against the officer complain of his complaints of dysentery comply with সন্মত হোৱা please comply with my request composed of গঠিত water is composed of hydrogen and oxygen condemned to দণ্ডবিধান কৰা he was condemned to ridicule condole with সহানুভূতি জনোৱা I condoled with my friend in his father's death conducive to সহায়ক অনুকূল good diet is conducive to health confer upon দান কৰা the title Rai Bahadur was conferred upon him confer with আলোচনা কৰা he will confer with his father about his father's study confide in বিশ্বাস কৰা nobody can confide in him confined to আবদ্ধ থকা he was confined to bed for his health congenial to উপযোগী the water is not
congenial to his illness. Congratulate on অভিনন্দন জনোৱা I congratulate you on your success. ধন্যবাদ।